zimistan, kanuno verîn, kanuno peyîn û sibat aşmî zimistanî. Zimistanî de rocî benî kilm û şewî benî derg. Zimistan mewsimo tor serd o. Ino mewsim de tîc tay êsena. Her ca pê vora sipî xemilîyeno. Zimistanî de her ca cemed geno, puk û pager, qeşayo xidar esto. Cilî zimistanî qalin î. Merdim wext vecîyeno teber, puncanê qalinan keno pay, lapikan keno xwu dest, kilaw nano xwu ser, qaput û kurk dano xwu ra. Qicî ino mewsim ra hes kenî. Çunkî wext vor varena, qicî gudvor kay kenî, merdimvor virazenî û vor ser xwu xij kenî. Lazim o ma qey weşîya xwu ino mewsim de zê purteqal, mandalîn, fêkîyan biwer.